Han gick till nästa quest. Det var sin kamera. Shit. Ma ei tea, ma võin peale ka joosta, kui tahate. Ei, mul on vaja... Peklam, rahu, rahu. Valdik ei ole seal enam, või? Tavai. Mitä? Mitä? Kuidas ta pihti? Seltikust välja. Ah, mina olin Leon, või? Jep. Ah, ma mõtlesin, mul on termiit. Liisin ja see maa. Peklon, pane sinna taha nurka. Ei, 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 tule tagasi. Ära tee, Sulf, ära tee, ära tee. Mida sa... Kus ta tulistas? Selles kuridi miitingust, noh. Tavai, laske õhkule. Robert tõmba auk sisse juba. Robert... Vana kurem, tuleb sulle selge. Oh, plee, ei tea. Kus ta tuli? Tule alt taast. No. See oli Robin, see, see. Jaa. Robin ma. Jaa, te. Ei vaan reaalne. Kurallikne. Kurallik, kyllä mä unustasin.